Non mi fa piacere spavore No, se mi lieve la città Oh, ma come cazzo Ma io non ho capito Ma perchè ti hai trovato l'estero? No C'è, tu cosa? Il pallone non so c'è qua c'è Poi già ti dà birro Si poteva spostare la pace, si poteva girare a chi sei no? Ma che stasso dicendo? Ahahahahahahahahah Ahahahahah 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 Voi come girava la città Guarda Ahahahahah Ahahah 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 Grazie a tutti.